มันอาเฮียนสรมัยตอนนั้นเป็นอวตมีนรบหื้อในเรื่องตะไคร้นี้ปุ๊บมันเฮียนสมัยเตโกนปุ๊บมันเฮียนสมัยเตปุ๊บนั้นเธอบาโกนปนังจบเป็นอวตมีนปุ๊บตาโกนวนนั้นระเบียงมันปุ๊บมันเฮียนสมัยเตโกนปุ๊บมันเฮียนสมัยเตตีมวยพวกเกจจนรองครบประมาทเกินปกมันอัตรามาเตบังคับกันตายประมาทปกอะประมาทก้นมันจะปัญหาเตมันนอกกันเจตนาระบกก้นนะแต่เบียนจะปุ้มปุ้มซะจนรองครบนะก้นเริ่มจะโดนจีวัดดำไปสมรู้จนรองครบประเดี๋ยวตามนี้จนรองครบเกเจเกประมาทเกินก้นตีมวยตีมวยเยอะมันอัตรามาเตตีปีบกรักแต่คลอดซาปกมันเฮียนสมัยเตดอกแป๊ะอักวัดตะเมียนระบบปกโกนวนในขนมวงคาโกนวงที่กายจะจอกไอโกนมีนกำลังไอ้นาแต่ตรอมจะมวยหนึ่งปุ๊กวีโกนเจียงโกนปกประกอบระบบปกไอโจรยังบุญปุกตามใบบำรามันโหนสังเจตนาเราบอกปุ่นสักยืมเก็บประมาณเมื่อไงคุณปีจำนวนหนึ่งครับบอกโอนช่องตรวจมาบานเตะช่องตรึ้งแต่ปราศมาตะเพียบเราบอกขยมตามใบสวัสดิ์ไงเราตะใบเอาตัวเราบอกขยมตามใบอ้อยไม่รู้นั่งจุ่มเคลียปนนั่งขยมเลียจากโลกช่องตรวจมันบานเตะบอกโอนจะมาเลียสบายเตะไปอัดในขยมตาโกนรูระเบียบไปจะมวยนั่งยังโกนคลาโกนปุ๊บนึ่งปุ๊บตาอาช่วยโกนบานพองปุ๊บเมียนพญาปนังปุ๊บเมียนกำลังปนังปุ๊บช่วยโกนตาบานพองจงเป็นปุ๊บสลับเตือนโกนรูนั่งยังโกนคลาโกนโจรวมจะมวยปุ๊บดำไปทั่วการนี้มันโดนสังเจตนาปุ๊บรถจ้องโกนเป็นบาเตต้องเอาชนเชียดมวยนี่ขมวยกอดเอาไปนั่งตั้งเอาไปนั่งจุ่มเนี่ยตั้งเอาไปชนะตั้งตาไปชนะไอ้ฮะเอาไปชนะตั้งเอาไปชนะไอ้บอกอ้นสังเกตเลยจ่อการไม่จำนวนพระสัมมาสัมพุทธเกท้าปะปนนะจันเมียปีโปรปะปนนะมันต้อนดอกเบี้ยแต่สลับหงรวยขายได้อายุสังขารประกฏจันเหียการปฏิบัติจันยิ่งบังเอิญปีพุ่งขนมเนียมอย่างนี้ตรากดังลบดังท่าในขนมพกตั้งใบหนึ่งออกสักนะสำรับสองตู้หายออกหายประกฏก็ลบได้อายุสังขารเต๋อเมียชนะประกฏเมื่อเคยทำเมียชนะประกฏอะไรเมียแต่นายให้บังบอลเมียเมียเกาะพนมได้ยังว่าบ้านนั้นไปไว้จังไงเมื่อเรื่องสามเกาะเรื่องลับลับลับลับลับลับเตะแบบพัดงวดตาจูกือเลี้ยงตัวเดียดจูกือเลี้ยงคือจิตเนี่ยปราดงวดตาจูกือเลี้ยงเดียดใจอะไรก็ลับใจอาซื้อมาอีอะไรอาซื้อมาอีนักเสียงแต่นายงวดไว้นั่นตรงใดอะไรเตี้ยนะเราทำไปบ้านนะเป็นแต่ยืมจากใจตายจะทำกิจเนี่ยหายประมาณชั่วนาทีเราไปตายโจรตรงใดอ๋อนี่ไหนบ้องอ้อยมันนึกเธอเยอะไงเธอเอายืมกระดกยืมกระดกไว้เอายืมรถจักรยานไงปนตายไปยืมมันกระดกไปยืมรถจักรยานตายขนมจัดเราไปยืมอัดกระดกไปนึกไงมวยเนี่ยหนึ่งเป็นอะไรองค์ค่ะอันสดายะตัวไปอันปั้นอย่างนั้นเลยงอปะก็มันบ้านเอาเบี้ยกระดูกอันอันจ้องเอาเบี้ยกระดูกอันกระดูกไม่บ้านบองโอนกระดูกไปอับบ้านนั่นก็ไล่เธอกามวยนุ๊กเมียนเมียนดอกมวยเนี่ยสัตว์ตะปูอยู่กับจุนเอลิฟีตะมวยดอกเนี่ยเดียดสองกระดูกเย็นยายมีคลาดกาคลาดกาไอ้อะไรนี่รอดไงยายไหนสักเนี่ยดิรอดขายรอดชนะมอยใจปุกเลย
khom nay jeung ot pi pu khom yom nyom srai phong nu pu vie nuam khnie meul LDP jeung ma mneak nang vie baek meul lai nang neu kalaing thoe ka ba vie bong oun hai baek prong priek meul phong samachak LDP jeung tham ma je pu hai pu khom yom tot vie te vie yom tu 10 neak vie yom ពូយំខ្លាំងមែនតើយំយំឡើងដៃមើលរត់ចោលកន្លែងបាត់យំគុំទៅអុកមុខរត់ទៅបាត់ខ្ញុំថាកូនឲ្យស្គាល់តម្លៃនៃអ្នកជួយណាខ្មែរយើងចឹងហ្នឹងបងប្អូនកូននាងនាក់នាងនាក់នាងនាក់អោតម្លៃឯងស្មើថាបោកអូគេសឹកតែអោបគ្នាថតសែលហ្វីជាមួយគ្នាណាបើឈឺឯងទៅងាប់ទៅងាប់ទៅគេបោកហ្នឹងទៅកុំដល់វល់បងប្អូនខ្ញុំទុកការងារនេះម្ដងណា บายเรียบเรื่องตกลุยหาจราคือมันจราแต่ទៅอันอับเรียนเอาកូនอันดาวหมอนี่ดิจอดกุ๊กดับไปเนี่ยบ่โมจอดกุ๊กดับไปเนี่ยเชียมบ่កូនอันเนี่ยบ่โมเชียទៅอ่ะสงครัวจนรองครัวแต่มีตําไหลโอเคแต่เนี่ยเนี่ยอ้ายធ្វើอ่ะอันเป็นรองหาកូនថាស៊ីเชียมកូនอันញើកូនอันស៊ីម៉ានតែទឹកមាត់អញកូនអញស្ដោះចោលបើឯងសំបានទទួលផងអញថោកពីថោកយ៉ាងនេះ បងប្អូនហើយមេសសេមកប្រៃមេសសេខ្ញុំរករយពូអើខ្ញុំស៊ីអិនអូពីយូហើយខ្ញុំជាពូខ្ញុំទៅតែភ្នាក់ខ្លួនទៅណាអញ្ចឹងបានខ្ញុំនិយាយថាអើឲ្យខ្មែរដឹងខ្លួនម្ដងថាអញ្ចឹងសុំទោសសមរភូមិមួយនេះអញអត់ចាញ់ទេគ្រាន់តែអញមើលឃើញថាអញនឹងរំដោះយកអីកូន ហ៎ໄວជាមួយយ៉ាក់ໄວជាមួយយ៉ាក់រំដោះអីរំដោះសម្រាមអត់មានតាមអីទៅចាឃើញគេកញ្ឆក់វឹកទៅឯងខំផឹកដឹងទៅតាមកញ្ឆក់របស់យើងកញ្ចក់ទៅដឹងទៅតាមពួកកញ្ចក់មាសបើឯងដាក់ទៅនឹងដឹងទៅតាមមកបាញ់កាប់ចាក់បាញ់កាប់ចាក់បាញ់កាប់ចាក់មួយអាយ៉ាក់ធំនឹង ដល់ពេលសឡឹងយូយូទៅអាកញ្ចក់ហ្នឹងខ្ញុំកូនទៅកញ្ចក់សម្រាប់នេះកូនណាអញមិនចង់ទៅកញ្ចក់សម្រាប់នៅកន្លែងហ្នឹងកូនដល់ពេលមើលចុះមើលឡើងអ៊ូអើអើទៅកញ្ចក់មាសនៅណាហេះវាយកទៅកញ្ចក់សម្រាប់ទៅទៅតោះទៅកញ្ចក់ហ្នឹងទៅកញ្ចក់អង្គទេណែយើងរត់ខ្មែរធ្វើឲ្យដល់កម្រិតហ្នឹងបងប្អូនខ្ញុំគ្មានចាញ់ទេសម្បត្តិភូមិហ្នឹងបងប្អូនគេថាខំវាសនាចាញ់វាសនាខំវាសនាសម្រាប់អើខំខំវាសនាកំស
ta thò ta ngó cầm xạ cầm xạ na anh nhá khăn ông nêu chỉ nhá luôn nơi tao bay kế na anh cất vì tầm lái anh cất được xạ đi anh cất về lương vì rác bỏ rong mình vì rác bỏ rong thế mà anh trong á anh đâu ta phụ hại rong liền nhá trong anh ta buồn nông ngại à công mau dây về lương cầm xạ dây về lương bán mộc mua chăn kê mặc kê áp sầm mắt tập liếc mình men chia vì rác bỏ rong anh mà tai mất khơi nhà nông tê công hãy thoa mà ta hãy kết một cháu ngại công vô cho bò nó ngồi anh kết anh ta kết trong tên con anh kết đã bị tầm lại chỉ bất anh ta có hắn đôi chỉ bất mà nữ chơ chứ mà nữ chơ mà nữ chuốn á việc đại khuyên là kia là xa ấy việc đại khuyên khai cái gì vì đặt bà đó ấy bất nó đó bên ca nghe mà nữ chuốn nó việc thô tâm mà nữ chuốn bác bó bà chá nam á nhóm tháp đôi chỉ ọt miên bì ná bà cái bọ xa hãy phai cái nhóm ấy hơi có ớt miên bì ná bà cài hướng chôn cơ rong ai cơ xa bà hai dương ấy bà này dô tập bỏ tư vòng bộ này đôi bỏ hỏi đặt ách mà nữ sẽ đặt đặt tư khả này sẽ ngặt, đặt tư khả nó sẽ ngặt, đặt tư khả này sẽ ngặt, đặt tư khả này nâng dương miên mọt nâng dương chế bắp chế chôn cơ rong ai cơ xa kì thư bà năng thông chốt tư mò mà bây giờ rọt đọt tây tiết bông ôn xa máy thích mớ hai bàn lôi tư chi chôn xong có xong cầm nâng dương bàn lôi tư không bôn số tài do từ thứ ấy ở việt nam cua tới bằng con chôn cả ra ok chiên xây nhi ở lôi từ xây lôi dương nữa á lôi lụt đây bà năng chăng do từ chăng chiên phật si chung chung cái này khá buộc hình thì mà chào bằng con chào căn càng nghe sọc tê ru ca đấy nhóm mà bằng con ao từ chôn rong cua ha
dùl bị tập chất rồi bọc nhóm mắt đã mọt rong á chọn thưa sự cung ở đi chậm rãi nằm môn được nhóm slap á bằng con nhóm slap con trai nhóm slap ớt bà nhà hà tì đã bấy xong cửa chân rô cửa đỏ miên đâm lấy cù ở xong cửa xếp ta lấy bằng con á ở đây mà phê hạch ta nâng việc nâng dô thương mạch bán Việt Nam và đất miền đây và chia bà rốt đại dương vô chui ba tạc cám nâng á ao chui bắt cam bàn đầy nữa nghe, lời bàn lòng rừng bàn ấy phát đất mệt đầy, làm bay bị chán không về Sna bình, Sna mệt đầy bộ vía nữa nghe, nơi dương cả lán cả bị biến phát đất mệt đầy to và đầy ốp nhà ở từ lùng dục đầm tây hồn sài nấy nơi cả lán nhà lớn biết từ phát đất mệt đầy khang ở nhà thôi mà phát đăng dương vinh, ông cha đây bông bồn cho mà nhung tha sầm ram tê côn, giấy bị mệt đăng chỉ sắt ấy bông bồn. Anh chỉ chọn nó việc xe nhà bà chia bó rốt nó việc xăng Hơi bóng ôn à vọt đây hơi nó chân rồi hạch ta thêm bần bày rồi hạch ta chỉ bị căn tay tầm hiếp chuốc nè Xong ta muối dù mà phô tô của bí bạc hạt đầy nâng á Kì vọt lòng rừng ai hỏi à miền nào ấy ai ta hìa nó ngồi cụt Đói xa hư cầm hìa nó bóng ôn bóng ly cầm hồng nâng Bà cao tình nó bắt ai tập ốc Kì tha công bếp bón mùi Khem Veasna xót Kì thưa ta Khem Veasna đây bọn ôn bị chán à mà ở trái mà con bị rơi bắn sập bay hay ta dương miên là mà phay hay ta là lừa nâng dễ đây là mà tiền cùng cạnh đây ai đóng khi sập cứ sụp cho bắp đây cái nào cũng sụp bắp à lâu nay cái tha bờ dương nơi tập bao chùm rùm lừa nâng tiết á mền kê vay gì mền ở nhà thô vay đó cứ bờ chia bờ rót màu vay vì máu cho mũi nâng bờ chia bờ rót hơi nâng ở nhà thô bẹ có áo sầm bẹ có áo gì vẫn mà vay vô tầm ngoan gì ở nhà thô cho sốt tao bọn ôn hồi dương từ sai tập luôn dù làm tay hôn sáng có thả dương tới ta là cả rồi chẳng bao nhiêu xua đã chôn rộng rùa tương lai bà nhạc trong rùa không sẵn cùng nâng nhạc rùa cho có bàn tay bà con trong tới ơ thiền nia con thiền nia thả passport mùi mùi rồi bà con á bất chìa passport thay nó mà mốc mà mốt nâng bà tê chương lươn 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 tương con á con ơ thơ tỏa bàn ơi passport là bà con còn ta khơi ta passport cái máy nhà sạch chân chết môi á đã sờ lăn cái nia đôi bông đôi bông miên ta vô cầm ru ta mày nhóm hiến ta nia bông tha cái nhóm nâng ri rock vị thi á đam bay ơi passport con ta đo sọc kê khoản là hết bấp tới đang kéo visa mà mình thao tiếp được lời tê sọc ngay đi bông ô nãy kì kết ta sẽ lập chân áo tê cao siêu kê kết ta chân đánh khạt bật tha khang kê khó quá kê mình bật tố chỉ tì xa thiên nạ tì khlạch ấy khlạch bắt sẽ lạc chân nào chẳng chẳng đánh khát chẳng đánh khát chẳng bán khi mơ lấy rồi tha bị bá có mình cua chuối áo vì chuông ác xong cua chết nông tớ vừa khám bạc cặp bạc chạc cái đĩa bùa xong cua chết với bạc cài nhuôn nhuôn bạc chếp rõ đây là ngông nóng ốc ốc con xa nóng cụ thật cấp chắc cái đĩa nông tớ lúc này dù ra bàn tay hôn sai nó đạp bay bàn cắt nằm nát đứng bầm bay âm mũi bầm bay âm mũi bầm bay hồi âm mũi mũi tiền bay mũi mũi tiền còn lần nâng thầy à cả nắp bạc trắng trắng rồi thà bị bàn trắng à bạc chia bọn trắng ao về nơi chung kia tư chăm mơ dương tật bạc tử nữa xua thà ta về bàn dịch đây sọc vàng na đạp bên na dương co sàn bàn bạc tiền rồi bà dương khai thân đầu hỏi dương cánh passport rồi khai thân đầu rồi bỏ cua xa sầm quan dương mà lên nhà sọc chuột đừng lang mình